KUKIsing na may thadokraba more da leva maitigi yum amadi dukan singki lemhoba structure sing hasi amu machin siya na duna temkhai na bahona rakpatigi Technopol district ta matam kaktuba curfew thamjinduna security ke karma section thorang lokhat pahukrai iramasi matang da TOMTV na phangma paw maki matung ina hojik thokliba irang asi mari leina na Churachandpur KUKIsing na machin siya na raga maitigi yum sing temkhai kiba dugumna ngasi more da leva KUKIsing na mai thadokraba maitigi dukan amadi yum singki lemhoba structure sing ado temkhai na thorang paikhatle haiba paw mo fangbadagi Technopol district ki DC district magistrate nangasi ayuk anganbadagi Technopol district pumba matam kaktaba curfew thamjinduna mi punba madi lambi da mi thokpada athingba thamke Hiramasigi matangna section thorang lokhat poina Imphal lagi rapid action force amadi Manipur police ki special commando team kaya amasu koksinke cherak asida more da changadaba masing yamlaba rapid action force ki team maduna kaksing lamkhai yorokpa matamda paw Pauna dabadagi mafamadu da miyam na matam khara tatuna thamke adubo lenga ki mari leinaba singna RAF ki team madu more da tholiba irang adu control tawna na changbani haina haibadigi RAF ki team madu charan ki hari amarom da Manipur police ki special commando gi ahin bu team sing adu helicopter da more da thungki baga loinana more da duty to wa hokre hari more da Manipur police Assam rifles Gorkha regiment amadi BSF ki masing yamlaba personal sing thamkiba duna maram oiraga hojik fawbu ki oinadi KUKIsing na mai chakpadagi lemhoba maitigi yum amadi dukan sing adu sidok pangamtana lairi atopa pawma ki matungina lamtu sengbaki namada KUKI na Namnatava Indo Myanmar border town more da leriva maitei singi ima kaithel amadi atopa private property sing KUKIsing na khopchina na bahona rakibani hari Ngarang Hill Tribal Council More, KUKI in P Technopol District amati KUKI ki More da leiba Lupkaya Hill Tribal Council More ki office da mifama mafam matung More town ki mayai chabukta leiba maitigi ima event singna kaithel phamnaramba housing na KUKIsing na maina tumna thadoktuna ut on khraba mafam sing KUKIsing na lamtu singdoktuna market sana na bahondarakpani haina paw sina makhatari